Azul. Bɣiɣ kan ad uɣaleɣ ɣef temsalt n la fiche familiale ara tdipuzim les retraités mkul seggas di la caisse des retraites neɣ la CNR. Donc, bɣiɣ ad d-sfehmeɣ, axaṭer llan wid ur fhimen ara d acu i lmeɛna-s n 3 cchur-nni de validité la fiche familiale. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ, par exemple, nekkini luleɣ di mois de juin. Donc, ilaq ad awiɣ une fiche familiale i le mois de juin bac ad tt-qeblen. Tagi d ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, ilaq la fiche familiale-nni ur ttɛeddayen ara fell-as 3 cchur. Lmeɛna-s, ilaq ad tt-id-ssufɣeɣ mois d'avril, mai, juin. Akkenni 3 cchur. Ma ssufɣeɣ-tt-id uqbel mois d'avril, ça veut dire 4 cchur. Ça veut dire la durée de validité-ines tɛedda. Donc, d wagi i ccerṭ, ur t-nessin ara, nekk ur t-ssineɣ ara, imi ruḥeɣ ɣer dinna, wwiɣ kan une fiche familiale, nniɣ-as, maɛlic, imi ahat ad tt-sɛeddin, yernu ruḥeɣ dans des conditions cwiya, imir xedmeɣ l'opération, lliɣ di Lezzayer, ruḥeɣ-d bac ur ttɛeḍḍaleɣ ara ɣef la retraite-nneɣ, yeɛni bac ad d-taweḍ di lemkina, akken qqaren. Donc, mbeɛd, sfehmeɣ-ten, sfehmen-iyi-d, l'essentiel, ilaq ad d-tawim la fiche familiale ara yesɛun maximum 3 cchur i deg ara tt-id-tessufɣeḍ. Ilaq yiwen, ma par exemple mois de juillet i ilul, ilaq ad yawi la fiche familiale-ines le mois de juillet, maximum de validité, c'est-à-dire ad tt-id-yessufeɣ di le mois de mai, juin, juillet. Neɣ le meilleur des moyens akkit, ad tt-id-yessufeɣ i ccher ideg ilul, ad iruḥ ɣer la mairie qbel, ad d-yessufeɣ la fiche familiale, u ad iruḥ ar la CNR, ad tt-id-déposer, yessufeɣ-itt-id di juillet, yedfeɛ-itt di juillet, dɣa tefra temsalt. Donc, d wakini, llan wid i d-mlaleɣ deg ubrid, nnan-d ur nefhim ara mliḥ d acu la durée validité-nni akkit. Llan wid i d-iketben di la page anda d-nesɛedda la vidéo. Donc, llan wid akkagi, donc, hedreɣ yid-sen, sfehmeɣ-ten, u nniɣ-asen ad d-xedmeɣ une autre vidéo bac ad tt-id-twalim. Donc, lmeɛna-s 3 cchur-nni, akka dagi i Tizi Uzzu, ur ẓriɣ ara anda nniḍen, imi ahat anda nniḍen cerrḍen akkagi, ilaq i ccher i tluleḍ, neɣ ulac fell-as deg useggas, i janvier, parce que après tout, d acu-tt, c'est une façon de dire belli bnadem mazal-it yettɛic, donc, c'est comme un certificat de vie. U tis snat, yella déclaration-nni, ur ibeddel ara kra, ur yella, neɣ ma yella kra ibeddel, ad t-id-yekteb dinna, ma yella yeḍra-d i cehrayen neɣ i 3 cchur iɛeddan. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Uriɣ tanemmirt-nwen. Nekkini, lmuhim, déposiɣ-tt, umbeɛd nniɣ-awen niqal ugin-tt, taggara sɛeddan-tt, umbeɛd ruḥeɣ ɣer la mairie, ssufɣeɣ-d une autre fiche familiale, wwiɣ-asen-tt-id pour éviter akk iɣeblan, la i nekkini, la i nutni, imi i tt-sɛeddan, l'essentiel, tilufa tteddunt akken iwata, u diɣen ad yettili le respect mutuel, ama d ṣṣḥab la CNR, ama d wiyiḍ. Voilà, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.